Chingri hairanu leikashiya Vareshinaobing. Aja zimiksho hi zingkumwui alungli khangachā atamli Sunday 25 kha kashungna. Ajawui khare kapā hi ithumna Solomonwui Thangmet, Wisdom of Solomon kachi lairik, aruirui ithumna Tangkhul Bible shichinda khalei chili makazang lairikna. Chiwui eina chapter 2 verse 12 and 17 to 20 hi eina kapā samphangki kajina. Kala second reading li ithumna James wui chapter 3 verses 16 eina haophokta chapter 4 verse 3 eina tangda. Kala kathara paokaphā hina ithumna kathara Markna kakapi paokaphāwui eina chapter 9 verse 30 to 37 hiwui eina khanganā samphangki kajina. Ajawui kathara tuibing hina ithumli phaningu khangasak tuipong matailāk kahai china khikhala laga, kakashunga Vareshirin hiya okathuiwui mikyan eina kashunga da ngashankakhui, kala shankakhui chieina ngateihānghaiya. Vareshinao ithumwui wuklung hi khamashung khangarong, tākui kahai, chingri kahai, ningai kashi, o maningakha khangahui, hikathāthā hina pemting haina haiki kajina. Okathuiwui mikyanli khare khangam hi khi eina kathāda shankhuikhala jilaga, kashāng, kathem, thangkhamei hili lei. Chiwui vang eina ithum katongana phasāwui ringkaphā, ningyāng khaung, kapen hili phāzatshonna. Phasā kala okathuiwui mikyanli khamaho hili ngamarnā haoda mikpai kashi, khangama, khangashao, khangahān hikathāthā hili zangkida kasak maleilākmana. Chiwui vang eina aja ithumli kathara James na awui let chithili kapida hāngmachinda khalei hi khikhala jilaga, kachangkhat thangkhamei hiva thar chāri haiya, chingri haiya, kala ngahuiri tākui haiya da ithumli hāngmachinna. Ithumwui wuklungli ngamang shaoda ithumwui wuklungli pangapālāk eina leida khalei hi kachiwui eina rākhala laga, ithumna ningkachāng hi Varivarāwui ningkachāng maningthu kada, kala ithumna seihā eina poda khalei hi ithumwui khamathang phasāwui ringkaphā mangwui vang pohao kada, kakashunga kapo masāthu kada, Varivarānala mamimana, kala poda khalei hi masamphangthuda ithumna ngamada kala mikpaishida rot maratlāk kahai, kala pangapālāk kahai, ning machingri kahai mirinli ithumna okthuida leiya kachi hi James na ithumli hāngmachinna. Leikashiya Vareshinaobing, ajawui kathara tui hi first reading ithum ina kahāng thāla, Solomonwui Thangmet, Wisdom of Solomon wui eina ithum kapā samphanga. Chili khi hāngkhala, ithum mikumo, Varivarā makazanga mikumobing ithumna kachikathā ningrinli okthuikhala kachi hi ngaririk eina hithāda kathara tui hina phongshokmi. Ithum Varivarā makazanga mibingna kathāda okthuikhala jilaga, athumna hithāda hāngi ji. Khamashung khangaronga mi chili ithumna rimkhuisa. Khikhala jila a hi ithumli shaikhutlāka. Kala ithumwui otsak kachivali mamayāmana. Ain sākakhaibingna jida ana ithumli hāngmachinna. Kala ithumli morei lungli rarkakābingna da phenna. Awui tui chi mamashungkhala yangsa, kala awui mirin kathāda ngachangra kachi chāng yangsa. Kaja mashun kasā mi chi Varivarāwui naona jiakha ali ana ngachonmira. Hithāda hāngluiya, ithumna ali khamashat kala rekkakharek eina chāng yangsa. Chithāda sāda a malung kayākha nim, kala kayākha khāngshapkhala kaji theikhuipaira. Ithumna ali mai kashiwui athit eina chithithaosa kaja ana kahāng athishurda ali Varena ngākmira ji. Hi Varivara makazanga morei kaphunga ithumna hithāda bichar kasāna kaji hi ithumli kathara tui hina hāngchithei. Chithāda sāda kha Jishu Khristana aja kathara tuili ithumli hāngkhamachinna khikhala jilaga, awui ningkachāng chi ngateihānghaiya. Yanglu, ajawui kathara tui kapāli ithumna khi khararchan samphangkhala jilaga, Jishu Khristana rimeithuida a hi kachot sikafa lungli thira kaji hi hāngmarāna. Ithumva pailāk kahaiya mirin, ringphālāk kahaiya makachota mirin ngahom zatdalei. Hishongva Jishu Khrista a kathi eina tangda khāngmira kajiwui khamayā zangda ana awui sākhangathabingli hāngmachinlaga, Vare, mikumowui naomayara hili hithāda thingasakra kho kaji hi hāngmarāndalei. Chithāda ana hāngmachin sālala sākhangathabingna phap matāmana. Chiwui mahutliva sākhangathabingna athumwui ngachaili khipāna hakmeithui, reimeithui khala kaji hiwui matangli athum ngaphat ngayatda zatsāya. Chi atam chitharan, Jishu Khristana sākhangathabing athumli hāngmachinda hānga. Ana hānga, khare sākhangai pā china a khalatta naomeikap kajiya kala saikorawui otram ngathakhami sāphalungki kajina. Kala ana naoshinao akhali tharakhuida athumwui alungli, athumwui alungthungli vāmkhuilaga athumli hāngi ji. Kachikathāna imingwui vang hikathā naoshinaoli mayāakha, ili khamayāna. Ili khamayā mi china imangli maningla ili kashirāta alila khamayāna, da Jishu Khristana sākhangathabingli hithāda hāngmachinna. Kakhalatva, Varivarāwui miktāliva kashāng, kharei, khangam, kathem hibing hina reikhangasak maningmana. Ithumli Varivarāwui mikyan miktāli reikhangasak hi khikhala jilaga, sheba kasā, malung khanim eina mikumoli sheba sāda, Varivarāwui kahāng nganāda okathui hili lei. Leikashiya Vareshinaobing, ithumli Varivarāna hamsangda sheba kasāwui mirin chili ho ngahotda lei. Chi ithum masārarra khala? Service in humility. Kala Jishu Khristana awui mirin eina ringkachithei thāda ithumli kachot sikafa chilila mayālu, welcome sālu kaji hi ithumli latluida hāngmachinda leiya. Leikashiya Vareshinaobing, mirin kaho hiva kachotna sāngkhamei thāi. Mirin kaho hiliva ringphālāk machishonmana. Hithāhaokida ithum Vareshinaobing, kachot sikafawui magun chila ithum theiphalungki kajina. Kala ringkaphā, kaphā atambing chilila Varivarāli ningshitheida chibing chila mayātheiki kajina. Chithāda sāda ithumwui mirinli kachot kharā chitharan Varivarāli complain masāla okthuishapra. Ithumwui mirinli kachot kharā tharan Varivarāli hamsangda kachot kachāng saikorala Varivarāli chikatda okathui mirin hi sāshapra. Kachithāda sāda ithumli mina khayon khalāng kasā chitharanla chikhami leishi katheiwui otsak chi ithumna sāshapra. Chithāda sāda mibingwui khavāt chilila ithumna phukhamlaga leikashiwui mirin hi ithumna okthuishapra. Chithāda sāda ithumna makhaolāk kahaiya, corrupt sālāk kahaiya okathui hilila mashunli singtitlaga khamashung khangarongwui mirin hi ithumna okthuishapra kaji hi ithum mamalaihaiasa. Leikashiya Vareshinaobing, Jishu Khristana awui otsak eina chitheikahai kachot kachāng sifalada, kala khangahui eina sheba sākachithei hi ithum tamkhui shikhuisa, kala nathum saikorawui mirinli Varivarāwui chingri kahai hina mungranu, kala ithumli mashun khamashung khangarongwui apongli Varivarāna thanzatranu kajiwui seihā eina ngasoda, nathum saikorali Sunday ringphāmeiranu, kala ithum akha eina akha seihā sāmingarokchingsa. Ningshilāk.